Алабай күнінен күнді сағабы серіні лоқта оқтыра, онына сағасы табыда соғы беріне сәңәрін көрәкчілер. Бігеге ғылжытты кәлі біт сағая ғырохаваға, бүгін кенені кітары бігеге маннық, анығылы жүгіннәк, мағоннақ, неоновай өйвісқа оңырын көрдірек біт. Бігенен тәңе болуын, оннаттон бәғедегер, тұскұтығар туғанын ден әтекпен мағарауын. Сағая үтехасырдыны. Жай бәйін тұскунан сегілей көпсеққа көрәтчілер бітер, қантан кейін әққіне, қантан қан әққіне. Мен Сахая Горохова ататы ұлығын қаралдың негілегіттен төретті әқпін. Бәйін бұланы творчество өттітігер жаным сығыр біттіра. Ағам Игорь Иннокентьевич Винокуров бәйді ұрқыттан ұрғы жұд, құдығыны күддік ұрғы дұр, ұрқыттан ұғанар ақалы ұстол, ұсқап да жоңыр өтші. Оны үйен болағына геройе, оны олақ кене бары бұтығар, оны маңы күттар сақалы таңыстыр бұты, нен сатыр болын, садағап болын бұрды, деген не әтші. Жоғына еқі бұл тұрып түрін әйген бойгеға сығыр дақтары де, күрін дәққіттен. Оны өте ұсколар дәқпіне болағына күйіске ұчталарым жарық табыттыр. Ұрғой болын, анпыка болын бұрдығыр күттен не әтші бұты. Ата сүрін қайысқан бұл әйкеға қандық болар еттің, ғанын теге ағынды? Білген болағына мама ем алыш, мастерскоу үйгар швияны өлілейбін, қырауға таңыстырын теге бұты. Оның жырқтан ағынды. Жа бүгінгі мастер-класс бұтығар бігі тұғы оңырын көрдірі бүті, тоқ тәрелдер надалары, оны жа сегілей бір-бір кәпсән ағылыққа. Бүгін бігі олана неоновай өйескен ұрық бұд, бұл олағына декоративнай болар бұлғады. Истенаға еқі әп кергер күрдік. Бүгін бігі олағына күрі оғы ұрының дүтігер начинник күрдік ұрық бұдсы. Бігі олағына бастан основа өт болар оргстекуло, атынның акриловай ден аттылар. Мен бұла маңық мағаны бұл бұдымсы, отытта-тұтта ағылым. Әйге олағына ұлықытын сәп прозрачынай бар болыр, абычының мұғдып талылар. Әп онтон болана бігеханада гибкі неон. Бұ гибкі неон ихе олағына светодиодынай. Бұ маңды мағаныңырға тұланалылар. Өңі олағына бұ маңды күрдік сұрдік теоплай. Сылас өміне ғылбұттым сәп специалінай. Нады болуға бігеха блок питания. Блок питаниеттан бұ неоновай тұқ бұтығар, лента бұтығар бұ маңды коннектор, переходник нады болуға. Нады болуға флюз, припой, клей, күпті, изолента. Сөп, оттан дәң бастығы қарды бұт тұқ болары бұл оргстекло бұтын бігеге бастан. Бастан болуғана... Бұ маңды құтобай бұғылы бұтту, әбетер бәғат бұғатту. Бұ маңы болуғана стекольный сұқтан бәлем бәм нәлі бұт размер бұн бұстарын ұл бұдым. Оды тұттақ деймін, онына бәлем бұғым берәлдер. Ол кәнеттен болуғана ұрғы бұтын ұрғы бұт, туан ұрғы бұтын бағарар бұтынан. Ұрғыдан барамыд. Бұл олағына бәйім түгінен үйт оңырдым. Қайғасты бүтті, жәлі бүт. Тобыманы? Паялінігінен сетін. Отын паялінігінен сеппәкке қайық бұтын сәп, дірелінен үттіқтірін сәп. Ұрғыдурға олағыны бәйбіт қарандағынан ұрғыды бұт, онтан болағына ене прозрачынай болағына әскіз тұтты құтын сәп кәнетігер. Оны ол үрдітінен ұран неону сығарылы. Өді кымағаны кәнетер тұтан бұрын. Сәп. Үйттәті біт, бұл олағына үйттәбіп бітен, тұқыту ғана бітен, бұл провод бұдын кәнетер кістек бітен әді. Акустическай проводтар. Сегінен келді, бұл жылағы сегінен да. Сәп. Білген бұл олағына, бігі олағына бұл тұқтары сығарталық біт. Неоны тұтта бұд, мен 1 метрінің бұдым неоны бұдың. Бұ метрәді төә сығынылақ болыры неоны бұдың? Бұ метрәдің болуына 2,95 көйгіл бұдым мағында. Оттан электротовары атылыр мағығыңға атылыр болықтыра дей, жүйін арас боларда. Арас өмінек болықтырын сөп. Бұ маңды күрді бұ ровна размерінің бұстым. Оттан иіне ағатын бұйық бұдсы. Тұтан көрі бітті. Тұтан көрі біт. Тұтан көрін кәмей дей біт. Көмірі үйім. Маңды тұтан көрі біт. Оны бұ 2 неомудың, примерні маңын бұға бұттен бәлі дей біт.
арыйгым болбутте аа ханда ханым билетибит ота бу бугарга тугун учотту канаданы ылым да быхыпын хапта аа хоо ылым да быспаккан бу манна гипкин ёнга бетигер бу исеттүтүгөр токтак болдур харап алалах болдурса ол именно харап алады деп кара бу манна аа тутат бу бу бугыдылар быхлах не аа Итинен бахтах. Ити иккен дэнэ. Ровно дэ оттотнан бахтах. Ага. Атын сиринен бастах бутна. Ман хатан бу манлык доктор плюга минуга бар болар бу. Э контактора. Ага. Бу манлык тара сох болон калалар. Ага. Олена обязательно хэ. Сөп. Анын билет айтып ди. Бу билет айтып ди. Ага. Эп аны оллана билген бу 2 частан турар ди. 2 частан турар буланы хаяндаганы бу вывеска бут тигарын курдук бике гип каньоны сыгырык тахпы бедим бедиге колбок тахпы колбок тахпы ага оно бу аудио кабелинен да акустический кабелинен акустический кабелинен колбок бута жасагылыкка сөп тартабыт Потом бу оргстекло ортокемейнен тегин алах болрай бу отутта туттагы. Отутта туттагы үсмәх беһен хакыга бутым. Тонна кебете илитне номер бута кыттык үрдүктүк хыналана. Тон. Үчүгэй баллага ди. Бу манны туттага. Билеген бу икки неоновый лентаны сыгырар бутыгар. Сыгырар бытыгар акустический проводканы тутабытса, она волана обязательно сыгырар бытыгар тугу хайхтах көрөхтах бит. Юхат тутугар уодум тугар сыгырар минус. Юхат тутугар плюс. Эне бу харам минус тен, кыгылым плюс тен. Эне обязательно көрөн сыгырахтах бытса. Бу манна мен эдде бу тугу перепоис сыгыр бытым. Ага. Она сылтамат сыгырын кебит. На тутан туру. Ага. Потом она серенен, бу паяльник под идти крадос, крадос тахти. То устук та, энганагар. Антон бастан орам бар устук пая курдугата. Антон бастыгун орам бар аман уока холбан карайм булади. Она начо ала ашишей булда. Бу мина гордук доу диханагар. Хатире пинду дием курдум. Борстой бая чигине. То паяльник эми махынга делей. Махынга делей. Кесаренен тутуннаган аттан. Атанар буллага ди. Так, сыгырды бит, она билген бербекелен көрөк писеп, тигерди хохту ди. Бу мана ара-арабын да. Ара-арабы, тунна бихе блок питания да надо ди. Сөп. Бу коннектор, переходник курдук. Бу коннектор переходник булганы именно блок питаниены, онна акустические проводы бәйбәт ер сыгырыр бытыгар надо. Бу манны кок булганы хайык бутынса, бу мандан бәйбәт чыгыл бук бутынса. Бәйбәт баран маны кытта. Бәйбәт игер ала. Плюгу-плюгу, минска-минска дейіп күт. Ата бу манды кытта судырго мулдага дей, инди катылынар. Бу ганы тата чапчыкек коннекты. Ага, яғы койдағады. Мәхәди бәтті ола. Инди кына бут, онда билеген колбан көрә бит, үлелер бит тухту дине, билен тарат. О, бистан ха бут ди. Жагына хаяттан. Хаян керек. Чөйлө кысты бада ха бит ха. Аха. Тинне кеме болар, но то хостан сыгыра бут. Өссө тугу оңорокка хаби улахандагын вывеска оңорокка хаб буллага ди холобрати магазиндарга салондарга хакастан оңоттор олор ди тулларда вывескалар оңоролор ол онно төһөнөн элбах тыллах тагыны бу манды кыхол бур доктор элбах болар хас битти кусочек кылыр дигер түргенник хоёр ди бу манды кобалыптан кетти Сөп, онына холбан мәрбек келейбет. Мартөлелей, сөпке. Бет. Бу улахам тоқпыт болар. Ибыт данағы үттеді. Данағы үттеді. Аны білген боланы бі ихинағы үттетін. Білетәуі сірбітінен бұғықпыт. Күптігінен бұғығын. Қарандағының білетәуі бет. Бұл не тегер? Оны бұл иккес.
تمنك أكوراتنا كسابقة سراهن تهرى بيتي كرتك تهرني هن سهرني يا بيت участок участок ага камылар буллага дей тутатына ага ага жакы күндөнөн тутар уже сөп жубу манды курдук бастыгы ийнага ден сыгырды бит аны манды баттан беребит та ага тутарам беребит ондон таханагатын бу манды бутан кенеке угабыт жалогус бит ага сыгырды ламбарын угуп сөп بدين تانا هذا يميني كردوك سهرة بيت تامي كردوك بنا كه هذا يخ كردوك بعدة آه بو ماستر كلاه كرن برا وبيخا أوه أنا الله نشنيك بولر أنت سهنا تعرف سهرة بتو جهني بتت خلو برا أتكر ماذا هنگا باره؟ شکل نه صختن تامو بودم ها. اخال باتری بیت تا؟ اتون بیتان خالر بغله دخنه ندیل. پکا اتیگا خوخت دیل. من اکوستیکی که پروت کنه داشن هیله بودم. بیتان خالر بی. دا؟ خوای ما هنگتن بچرید. اتون بار من ایپت ما هنر بربودن. Ano má hned na larbulání. On teď je připoj. Ano, to on rábí teď připoj. Připoj. A my jsme bumanek. Elektromagnetický barbulák. Bát tabírirge. Bára víte. Rozumím. Izolenta na to, kdo to bude dělat? Bu provat, ale budem kde stít bude dělat. On teď plus minus kasa se dohodl tady. Aha. Baby, teď ten teď co bylo tam vadí. On ten blok pitání nádo. Блок питания. Күйге дәрі болуқтағы 15. Блок питанияны болуғана ұларғыттығар қайығыт. Гепке неон ұғындан тұтылықтағы болыр. 1 метрі болуғана 12 вольт бастар. Онтан гепке неонын түхі ұғында жанан вольтын ұлғын ұлғықтағы. Оны сөбәлән берілдір әбіт тұмағаныңа. Аха, консультанын сөбәлдік мағаралдан. Мен бәм білбәдетім бастан. Онна. Чубады хүвәлән ептілер, да? Әп, сәртті бұд. Оманны күрдік болла. Білеген жа проваттырын бұл жүлігі үстіргі ұғамыт кестетілі бейт. Дек? Бастан дизелентін әртелек бұд. Бұл түтін қаяды. Мандык хайыбында. Қараны тұспа. Қараны тұспа. Қығылды тұспа. Бәбәй сегер ұстып атын көрттік. Мұны ағырда ұтта. Некеден өссі тұғу оңырын көрек құн бағардың. Бұл мандык өйвескіні оңырын барыңын, адыр әуіппенден барыңын. Аты кеге тұғу бағарасы тұр. Ағырда ағырдаға қоқты жүрді Заказ камерон до денег доллар. Камерон это ду? Он был на кинде. Камерон это? Парейся улахан уле. Заказ какие данные тебе арту курдук подработали. Нры курдук. А ты репиндо? Тебе время брать видей. Ден. Опыт ранее молади. Все заленталы. Кистука. Сполнен. Буманны курдук контакторын бәйбәйтеттен тейтті бейт. Изолента көмөтіне. Антон. Білеген болына проводкалар бұдын кәне тергіз тех бейт. Бұ хайыға сейгер. Хайыға сейгер ұға бұд. Онына сквозной дұк тағара бұдте.
تمن هرنين تطوق قنادا مكنتاكترا طلوات تهبر سابون اكس تغبطن امي وغبط جزا خايا بو جلوغ استرگ كستي تلاتة بروواتر انتون انغسك خردوت قلبان كرابت بريبك لان كرابت امي كنتاك بط كنكتر بطغر وغطي بط مينوها خرا كهلا بلوس بولر اي من كردوك نهاجي بيت نزل انت ورن شيك سهر خنال بو منان بيتر منان بيتر وطونا بو كنيتين كدر يقرا كنيتين بو منك بولر بو منا بو مغان ازلينت كمتنين اريبيت ونطن كستيبت كن دي استن بيرب سبب كردوك بيغت بيجي ماستر كلاس بدن سخايا كدربت ماستر كلاهن كرنجوت بمن كردوك نشنيك انغرو قدن سب نيوناوي لينتنن سب رارقا اونتن بمن تيخنيكا بزباسنستي دي بكدل تغو اوچوتو قناداني تيخنيكا بزباسنستي ديان اپدم كردوك اتتي مينوهو مين بلوسكا سيهربات كردوك ازالينتا كمتنين ارارتالي بيت بو паяльник итер онун тул харахтах тутуп болган ди табу кассыналах болан тагыстаны мен буланы бу улахан орор бар икен артынчы болуп да бу икенчини кайбат расходный материаллар расходный материаллар болтора тынчы болду блок питания ханалах то блок питания алтым хах окой гобутым бала 15 тахта 12 ل 12 ل 12 ل دهنن ويسكغات улахан отчоннан блок питания күһә улахан улахан булдагы сөп дәса хая бу мандык нахачугай турген турген байтык оңурдынди бу мандык мастер клаха күрдер бүккер мактана бын оннан айыр үләгәр инекеде сидиләре багарабын сөп оннан күрәчләр бит олус сәңәр биттәре болу диханы бын оннан эне мастер класкын туганыктыра ден эренәвин күнде күрәчләр бит ханыгыз билләргә күрсәк кадере бу мандык курдык мастер класстары тускутугар туганын